IFM News. IFM News. Regional. Formal nga inadoptar ti Department of Education wenno Deped ti National Learning Continuity Framework. Sapno mapagtalinaed ti panagadal iti Panawen Dagiti Emerhensias babaen ti Deped Order No. 14 Series of 2026 ane permaan iti Hunyo 4. Sigun iti ahensya, ti polisya ket mangted ti umiso a paganurutan para iti panagadal sakbay ti Panawen ken kalpasan dagiti emergency iti amin a publiko nga eskwelahan ken DepEd Managed Learning Centers iti entero a pagilyan. Ti framework ket mangtulong kadagiti school heads ti panagaramid ti napateg a desisyon a maibatay ti kasasaad ti lugar tapno mapagtidnulong ti kinatalged sa lunad ken panakatultuloy ti panagadal. Ti uneg ti polisiya ket adda ti upat a level ti learning continuity framework. Ti hayo ket mausar no natalged ket naornos ti kasasaad ken nagtultuloy digiti regular or face-to-face classes. Ti hinay ket para iti minor wenno moderate a panakariribok mabalin ang mangusar iti flexible learning class kas iti online classes modules wenno broadcast-based instruction. Ti hinga ket may patpatungpal no dakkel ti epekto ti emergency kadagiti agadal ken komunidad nga isu ti pang prioridad iti salun at recovery ken psychosocial support bayat ang mabasitan dagiti academic requirements. Ti hinto ket may deklarar no saanen ang natalged ti kasasaad amang iturong hindi pa nakasardeng dagiti academic activities ken panay prioridad iti kinatalged ken basic needs dagiti agadal ken personnel. Sigun ti DepEd, daytoy a sistema ket mangpapigsa ti preparedness ken response ti sektor ti edukasyon iti Panawen dagiti bagyo, linaon ti daga ken panagpudot iti bulkan ken sabali pa a climate-related disruptions. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.